Yes! Last runner! Yay! Congrats, sir! Adol! Kayo! Kami may kanon. Elite. Tara, tungas! Tungas! Congrats na yun! Tungas na yun! And you will follow the 21K runner shortly. Again, go up! Hoy, dara! Go right! Gawa na una lagi! Sipir ko, sipir! Tungas na food! Tungas, tungas! Tapot na sapatos, ano? Trail nga, hamis ba hamis? Trail nga hamis sa Kagyanan. Bermuda, oh. Oh, nice kay gruta, okay. Tungas. Oh, tungas na food. Nah, kapoy nag-usa. Dahil mag-usugod. Oops. Second trail this month. Ay. Kapag balik. Ha? Kapat. Balik. Oh, kaupat ko no. Lagi ada ni. Oo. Kay 21 man. Kaya lagi ni. Hina. Okay ra ba? Yes. Muro tais ang truck sa ITB. Bali 4 loops na mura ganon. Lang truck. Bunal. Kaduha na ni mo? Katulo. Ay katulo. Katulo di kaduha pa manamo. Gi. Kasi una ikaw? Sige, congrats Dan. Ikaw ikaduha din no? Ha? Ikaduha ka? Oh. Sige. Congrats. Sige, bunal. Udal. Ikatulo ka. Morning. Morning. Jovel, di ba? Oh. Nagan match. Pasilong ani oh, pasalitas. May away. Pasilong. Di bugnaw hangin. Ang last loop kuno ani kay pasakyon tagi TV. Ang last loop kay pasakyon tagi TV tagsa. Hinduta no? Sampal din singot, di ba? Tungas na pod. Kaya ang ruta dire kay tungas, ambog. Tungas, ambog. Ay, balik ang imagine na. Yo. Kailara. Hindi nakakita na. Dulo na ba may? Okay. Ano ba? Picture. 1, 2. Yeah, abot. Okay. Right ang golf area. Nice. Punto kinay mga golf ball itong lagyan to kaniha. Aram diri. Bason kayo. Bunal gihapon.
Sa init na. Landong ani kidang kahoy. Duha. Tungulaton. Tara, nice kayo bugnaw din dapita kay mga kakahuyan. Kalasangan. Chill lang. Chill ra. Last runner ni, last runner. Dalhon na ni kay wala naman. Dalhon na ni? Okay, dalhon ako na. Okay ra kung dalhon. Dili, walitson saging na lang. Last niya, libot na ni. Init na kayo. Oo. Landong na po. Okay, sa lipod. Doon lami sa finish line. Init na kayo. Very init na. Nanghipos na sila. Come on na ka. Finish line na. That's why nagyugkog ako yung last runner. Yes! Last runner! Yay! Congrats, sir! Last runner, last runner. Yay! Hey, sir! Hoy, congrats! Congrats ba? Ako yung last? Congrats first. Oh, sikan, wadiha. Sikan. Congrats, congrats. Congrats, Dol. Una na ka to. Una ka to. Congrats, sir! Congrats. Congrats, sikan. Interview. Wala naman yung mga apel o guan. Panran. Ang atlet ka ba sa eskwelahan? Dili pagka-atlet. Panran ra. Sige na, kapil-apil lagi. Tusgan ba ta?